dosa besar yang keempat yang ada di dalam buku yang tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai pada muka surat yang ke-19, di mana Al-Imam Az-Zahabi sampaikan kepada kita beberapa ayat Al-Quran. Di antara yang Al-Imam Az-Zahabi kongsikan kepada kita adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Maryam ayat 59 dan surah Maryam ayat yang ke-60. Kita tengok di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan fa ulaika yadkhulunal jannah wa la yuzlamuna syai'a. Fa khalafa min ba'dihim, lalu datang selepas mereka. Lalu mereka digantikan dengan khalfun, pengganti, keturunan. Adha'us shalah, yang mereka mensia-siakan solat. Mereka tidak ambil berat berkaitan dengan solat. Seakan-akan ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini ayat yang mencerminkan tentang keadaan kita. Sebab keadaan seperti ini memang tidak ada pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak ada pada masa sahabat-sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Generasi yang tidak ambil berat berkaitan dengan solat, generasi yang mensia-siakan solat. Generasi tersebut Allah Subhanahu Wa Taala katakan wattaba'us syahawat, dan mereka menurut hawa nafsu. Apa yang hawa nafsu mereka inginkan, itu yang mereka buat. Sedangkan solat, adha'us shalah, mereka mensia-siakan solat. Fasawfa yalqawna ghayya, maka sungguh mereka akan berjumpa di akhirat nanti dengan ghayya. Ghayya ditafsirkan oleh sebagian ulama dengan maksud, ditafsirkan oleh sebagian sahabat Nabi SAW dengan maksud lembah di dalam neraka. Artinya generasi seperti itu Allah Subhanahu wa taala akan perjumpakan mereka dengan satu lembah di dalam neraka. Tentunya bukan untuk menonton, menyaksikan lembah tersebut. Mereka akan masuk ke dalam lembah di dalam neraka. Illa man taba, melainkan orang yang bertaubat. Siapa sahaja yang bertaubat, Allah Subhanahu wa taala sentiasa membukakan pintu taubat. Wa amana, beriman. Wa amila salihah, dan melakukan amal-amal yang saleh. Fa ulaika yadkhulunal jannah, maka mereka itu akan masuk di dalam surga. Wala yuzlamuna syai'a, mereka tidak akan dizalimi sedikit pun. Orang yang bertaubat, orang yang beriman, orang yang melakukan amal kebaikan, meskipun telah terjadi pada satu ketika dahulu mereka mensia-siakan salat, Allah Subhanahu wa taala membuka pintu taubat. Allah Subhanahu wa taala boleh memasukkan mereka ke dalam syurga jika mereka beriman dan beramal saleh. Wala yuzlamuna syai'a, mereka tidak akan dianiaya sedikit pun, mereka tidak akan dizalimi sedikit pun, mereka tidak akan dikurangkan pahala dan balasan ke atas mereka. Kemudian Al-Imam Az-Zahabi juga kongsikan kepada kita pada muka surat yang ke-20 firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Muddathir. Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang apa yang disoal oleh para malaikat pada penghuni neraka. Para malaikat mereka nak tahu apa yang menyebabkan mereka masuk ke dalam neraka. Para penjaga neraka ini di antara para malaikat, mereka nak tahu apa yang menyebabkan mereka tak boleh masuk ke dalam syurga. Apa yang menyebabkan mereka dimasukkan di dalam neraka. Dan banyak tempat-tempat yang ada di dalam neraka yang dalam ayat tadi dinamakan sebagai ghai, yang dalam ayat ini dinamakan sebagai saqar. Para malaikat bertanya kepada penghuni neraka saqar, Ma salakakum fi saqar? Apa yang menyebabkan kamu semua masuk ke dalam neraka saqar? Mereka menjawab, qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, dahulu masa kami hidup di dunia, kami bukan tergolong di antara kumpulan orang-orang yang sholat. Kawan-kawan kami sholat, tapi kami bukan masuk dalam kumpulan orang-orang yang sholat. Jiran kami sholat, tapi kami bukan masuk dalam kumpulan
orang-orang yang sholat. Mereka sholat, kami bukan masuk dalam golongan orang-orang yang sholat. Maka itu jawaban yang menunjukkan penyesalan besar mereka ketika mereka dimasukkan ke dalam neraka sakar. Jawaban mereka ketika ditanya apa punca utama, apa penyebab utama. Kamu semua dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan ke dalam neraka sakar. Mereka menjawab, lam naku minal musallin. Kami bukan tergolong kumpulan orang-orang yang salat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita di dunia ini, kita bukan mahu hidup berkumpulan. Kita hidup dengan semua orang, kita berjiran dengan semua orang, kita berbuat baik kepada semua orang. Tapi kita akan tahu di akhirat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan himpunkan manusia ikut kepada kumpulan-kumpulan mereka. Kumpulan-kumpulan tak mesti masa di dunia mereka duduk bersama. Kumpulan-kumpulan tersebut adalah golongan pengikut Rasulullah, pengikut Nabi Musa, pengikut Nabi Isa, pengikut Nabi Ibrahim. Semua akan dihimpunkan bersama dengan nabi-nabi mereka. Jika mereka mengaku sebagai umat Rasulullah SAW tapi tidak melaksanakan apa yang disuruh, apa yang diwajibkan melalui perintah dari Rasulullah SAW, maka mereka akan dihimpunkan dengan golongan-golongan yang sekumpulan dengan mereka, sealiran dengan mereka, sekefahaman dan satu amalan dengan mereka. Lam naku minal musallin. Kami di dunia bukan masuk dalam golongan orang-orang yang salat. Bahkan Nabi SAW dalam banyak hadis, Rasulullah SAW diantaranya apa yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, An-Nasai, At-Tirmidzi, dan Ibnu Majah, bahwa Rasulullah SAW bersabda, Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Perjanjian antara kita dengan mereka adalah salat. Maka sesiapa yang meninggalkannya, maka dia telah kafir. Hadis yang sangat tegas, yang menceritakan kepada kita bahwa apa perbezaan yang zahir antara orang yang beriman dengan orang yang tidak beriman. Orang yang beriman adalah orang yang sholat. Orang yang tidak beriman, di antara ciri utama mereka adalah mereka tidak sembahyang, mereka tidak sholat. Ini ciri yang zahir. Ciri yang zahir ini tentunya kita akan tahu bahwa kita akan melihat kepada apa yang zahir, Allah akan melihat apa yang ada di dalam hati. Boleh jadi kita sangkakan seorang tak sholat, boleh jadi sebab kita satu pejabat dengan dia, tak pernah pun saya nampak dia sholat. Boleh jadi tuan-tuan dan puan-puan masa yang kita tengah makan, masa yang kita tengah duduk lama di dalam tandas, masa itulah dia sholat. Artinya, apa yang zahir bagi kita, belum tentu ia adalah sesuatu yang benar-benar terjadi dalam realitinya. Artinya untuk kita terus menghukum bahwa kawan saya ini dah kafir, dia memang tak pernah saya nampak pun sekalipun dia sholat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, itu bukan tugasan kita untuk menuduh seseorang ini sebagai seorang munafik, orang ini sebagai orang fasik, orang itu sebagai orang yang kafir. Tapi pesanan ini adalah pesan untuk kita. Pesan ini adalah pesan dari Rasulullah SAW untuk ahli keluarga kita, untuk semua sahabat-sahabat kita, untuk kaum kerabat kita, untuk kita nasihatkan kepada mereka bahwa apa yang membezakan antara kita umat Rasulullah SAW, apa yang membezakan antara kita orang-orang yang beriman dengan golongan orang-orang yang beriman. Sederhana, kita akan mengatakan kita orang yang beriman sholat, orang yang tidak beriman tidak sholat. Itu perbezaan yang zahir yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW untuk memberikan nasihat kepada kita. Berkaitan dengan kefahaman yang ada di dalam hadis ini, ada perbezaan pandangan di antara para ulama tentang orang yang meninggalkan sholat. Ada perbezaan pandangan di antara para ulama berkaitan dengan orang yang meninggalkan sholat. Boleh kita ingat maklumat ini, boleh tuan-tuan dan puan-puan tulis maklumat ini atau fahami apa yang saya sampaikan.
Semua ulama Islam bersepakat, semua umat Islam bersepakat bahwa sesiapa yang mengingkari kefarduan solat 5 waktu, sesiapa yang mengingkari kefarduan solat 5 waktu, maka dia telah terkeluar dari Islam. Saya ulangi sekali lagi, siapa yang mengingkari kefarduan solat 5 waktu, maka dia telah terkeluar dari Islam. Artinya orang yang mengatakan bahwa sholat 5 waktu ini tak wajib, siapa yang nak sholat, sholatlah, tak nak sholat, tak payah sholat. Sebab dalam Al-Quran pun tak disebutkan ada sholat zuhur, asar, maghrib, isya, tak ada. Benda itu tak ada. Benda itu tak ada. Artinya orang yang mengingkari kefarduan sholat 5 waktu terkeluar dari Islam, melainkan ini sesuatu yang susah untuk kita bayangkan, tapi melainkan orang yang baru masuk Islam dan tiada sesiapa pun yang memperkenalkan kepada dia akan kefarduan sholat 5 waktu. Artinya seseorang bukan Muslim membaca terjemahan Al-Quran, kemudian hati dia jinak dengan Islam, hati dia terpengaruh dengan apa yang dia baca dari Al-Quran. Lalu dia berjumpa dengan kawannya yang Muslim dan mengatakan, saya nak masuk Islam, apa yang perlu saya buat? Kawan Muslimnya itu mengatakan bahwa, awak ucaplah dua kalimat syahadah, tolong ajarkan saya. Dia baca, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Dan terus dia balik ke rumah, terus belajar tentang Al-Quran, membaca tentang terjemahan Al-Quran dan tafsir Al-Quran, tapi tiada masa yang dia berjumpa dengan orang yang mengajarkan kepada dia tentang kefarduan sholat 5 waktu. Maka orang seperti itu urusannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang tahu di akhirat nanti bagaimana menghisab dia. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menimbang amal perbuatan dia. Bagi kita, dia adalah seorang Muslim, orang yang mengucapkan 2 kalimat syahadah. Jika dia tidak pernah sholat dan dia tidak tahu akan kewajiban sholat dan mengingkari kewajiban sholat dalam keadaan seperti itu, kita pun semua tahu bahwa dia ada uzur, dia dimaafkan. Tapi orang yang hidup bersama dengan masyarakat Islam, yang setiap 5 waktu pun mendengar seruan azan, yang setiap hari, setiap masa selalu mendengar peringatan-peringatan dari kawan, dari guru, dari emak, bapak, atuk, pakcik, makcik, dari adik, kakak, abang, semua menasihatkan bahwa awak kena solat, orang Islam kena solat, wajib solat 5 waktu. Jika dah ada maklumat itu sampai kepadanya dan mengingkarinya, itu yang disepakati oleh para ulama bahwa sesiapa yang mengingkari kefarduan solat 5 waktu, maka dia terkeluar dari Islam. Adapun berkaitan dengan orang yang meninggalkan solat, orang yang tidak solat. Dia tahu solat adalah perkara yang fardu. Dia tahu Allah wajibkan dia untuk solat 5 waktu. Dia tahu Rasulullah SAW pergi dalam perjalanan Isra dan Mi'raj dan Allah dah wajibkan kepada Rasulullah SAW untuk solat 5 waktu. Tapi dia tak solat. Kenapa tak solat? Sebab bekerja. Kenapa tak solat? Sebab malas. Kenapa tak solat? Sebab tak ada telekung di pejabat. Kenapa tak solat? Sebab saya rasa seluar saya ini selalu kotor. Saya tak selesa solat sebab seluar saya kotor. Banyak, 1355 alasan dia akan jumpai untuk dia meninggalkan solat. Tapi hati dia tahu solat adalah perkara yang wajib. Dan jika ditanya tentang rukun Islam, dia hafal dan tahu apa perkara yang diwajibkan ke atas orang Islam, ke atas orang yang beriman. Bagaimana dengan keadaan orang yang seperti ini? Ini yang tadi kita sebutkan, ada perbezaan pandangan di antara para ulama berkaitan dengan orang Islam yang tahu akan kefarduan solat 5 waktu, orang Islam yang yakin akan kefarduan solat 5 waktu, tetapi dia buat malas, tapi dia tinggalkan solat. Ianya terbahagi menjadi 2 golongan, 2 kumpulan para ulama. Sebahagian dari para ulama seperti Al-Imam Ahmad misalnya,
Imam Ahmad berpandangan, sesiapa yang meninggalkan sholat dengan sengaja, maka ikut kepada zahir dari apa yang diucapkan oleh Nabi SAW di dalam hadis ini, maka dia telah terkeluar dari agama. Maka jika telah terkeluar dari agama, maka dia perlu mengucapkan 2 kalimat syahadah untuk dia kembali masuk ke dalam Islam. Ini pandangan Imam Ahmad, pandangan sebahagian ulama, tapi pandangan ini nampak mungkin bagi sebagian orang nampak berselari dengan apa yang dikatakan oleh Nabi SAW di dalam hadis ini. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, majoriti ulama, kebanyakan ulama tidak memiliki pandangan yang sama dengan Imam Ahmad. Artinya, kebanyakan ulama berpandangan orang yang orang Islam, orang beriman yang tahu akan kewajiban sholat 5 waktu, yang yakin akan kewajiban sholat 5 waktu, kemudian dengan sengaja meninggalkan sholat 5 waktu, maka dia telah terjatuh dalam dosa besar, tapi tidak mengeluarkan dia dari keimanan, tidak mengeluarkan dia dari Islam. Dia tetap dikatakan sebagai seorang Muslim, dia dikatakan sebagai seorang Muslim, tapi apa yang dilakukan olehnya, perbuatan yang dia tinggalkan, menyebabkan dia disifatkan sebagai orang yang melakukan dosa besar. Kenapa mereka menganggap bahwa orang yang berdosa tadi, orang yang meninggalkan sholat tadi, dikatakan sebagai Muslim, mukmin yang melakukan dosa besar, tidak dikatakan kafir? Kenapa tidak ikut hadis Nabi SAW? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, justru majoriti ulama lebih mengikuti hadis Nabi SAW. Artinya, hadis Nabi SAW yang berbicara tentang meninggalkan sholat bukan sahaja satu hadis Nabi SAW, dan ayat-ayat Al-Quran mesti difahami selari untuk mengambil kesimpulan yang lebih sempurna. Artinya, di dalam Al-Quran, misalnya Allah Subhanahu wa taala di akhir ayat-ayat surah Al-Baqarah berfirman, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Apa yang ada di dalam hati manusia, apa yang manusia zahirkan, semua akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan ampunan kepada siapa yang Allah kehendaki. Allah akan mengazab sesiapa yang Allah kehendaki. Maka karena segala sesuatu dikembalikan, dipulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita tahu orang yang meninggalkan sholat adalah orang yang melakukan sesuatu yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah mahu memberikan ampunan, itu adalah hak Allah. Jika Allah mahu menimpakan azab ke atas orang tersebut, maka itu adalah wewenang Allah Subhanahu wa taala, itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala yang tiada sesiapa pun boleh menolak apa yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka majoriti ulama berpandangan orang Islam, orang beriman yang meninggalkan salat, dia tetap dikatakan sebagai orang Islam, dia tetap dikatakan sebagai orang yang beriman. Perkara yang dia lakukan adalah dosa besar di antara dosa-dosa yang paling besar, tetapi apa-apa dosa besar selain dari kekufuran dan syirik pada Allah Subhanahu wa taala tidak menyebabkan dia terkeluar dari agama, tidak menyebabkan dia terkeluar dari Islam. Dia masih saudara Islam kita, dia masih orang beriman yang sama seperti kita. Bezanya adalah kita orang yang beriman tak patut meninggalkan salat, tapi ada di antara orang yang beriman, orang yang mengaku diri Islam, orang yang mengaku diri umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berani dengan sengaja meninggalkan kefarduan yang Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan ke atas orang-orang yang beriman. Jika kita dah tahu tentang orang yang meninggalkan sholat, ada perbezaan pandangan di antara para ulama tentang status diri dia. Di mana sebahagian ulama berpandangan
dia telah terkeluar dari agama, dia telah kafir. Sebahagian ulama yang lain, ataupun boleh kita katakan kebanyakan ulama, majoriti ulama berpandangan bahwa dia adalah orang Islam, orang beriman yang jatuh pada dosa besar di antara dosa-dosa yang paling besar, tetapi tetap kita akan kira dia sebagai orang Islam, orang beriman. Jika dia mati, kita akan mandikan, kafankan, solatkan, kebumikan, sama seperti saudara-saudara Islam kita yang lain. Jika kita sudah tahu perkara ini, maka kita akan coba untuk menjawab soalan yang pertama, bolehkah kita melewatkan solat dengan sengaja? Ada dua keadaan yang dinamakan melewatkan solat dengan sengaja. Yang pertama adalah solat di akhir waktu. Solat zuhur di akhir waktu. Solat asar di akhir waktu. Solat maghrib di akhir waktu. Solat isya di akhir waktu. Solat subuh di akhir waktu. Bolehkah melewatkan solat dengan sengaja? Jika maksud melewatkan solat dengan sengaja adalah solat di akhir waktu, maka ia dibolehkan selagi kita tidak jadikan itu sebagai kebiasaan. Kita boleh solat zuhur pukul 4:15 ke? Solat zuhur di akhir waktu. Boleh jika ada satu perkara yang menyebabkan kita tidak boleh solat di awal waktu. Karena ketika Jibril datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang waktu-waktu solat, Jibril datang kepada Rasulullah pada 2 hari yang berbeza, di mana pada hari yang pertama Jibril solat di awal waktu, dan pada hari yang kedua Jibril solat di akhir waktu, mengajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa dibolehkan untuk solat antara 2 waktu ini. Demikian juga ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah, ada seorang yang baru masuk Islam datang ke Madinah dan bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang waktu-waktu solat. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menjawab dengan ucapan, tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam suruh dia untuk solat berjamaah 5 waktu selama 2 hari bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada hari pertama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sengaja solat di awal waktu. Semua solat yang 5 waktu ditunaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di awal waktu. Kemudian pada hari yang kedua Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sengaja solat di akhir waktu. Solat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di akhir waktu, atau pada sebagian riwayat solat maghrib dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada satu waktu yang sama. Tapi kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada para sahabat, mana yang hari itu tanya kepada saya tentang waktu-waktu solat. Kemudian sahabat yang tadi datang kepada Rasulullah bertanya tentang waktu salat, mengangkat tangan mengatakan, saya ya Rasulullah. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, waktu-waktu salat adalah antara 2 masa ini. Yang pertama di awal waktu, yang kedua di akhir waktu. Artinya, bolehkah melewatkan salat dengan sengaja jika maksudnya adalah melewatkan salat dengan cara salat di akhir waktu, maka ia dibolehkan selagi kita tidak jadikan itu sebagai kebiasaan. Jika kita jadikan sebagai satu kebiasaan, lama-kelamaan kita akan terbawa dengan kebiasaan itu, jadi malas untuk sholat. Apalah, sholat zuhur bolehlah nanti pukul 4:20 pun boleh, 5 menit sebelum waktu zuhur habis. Jika tanpa uzur, tanpa ada apapun, maka sangat tidak digalakkan untuk kita dengan sengaja melewatkan sholat, dengan sengaja melambatkan sholat. Ini jika maksud melewatkan sholat adalah sholat di akhir waktu, boleh jika bukan menjadi satu kebiasaan. Boleh jika ada sebab, dan boleh jika kita boleh menunaikannya dengan sempurna. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana pula dengan bolehkah kita melewatkan sholat dengan sengaja, yang maksudnya adalah sholat zuhur pada waktu asar, sholat asar pada waktu maghrib,
Sholat maghrib pada waktu isya, sholat isya dah bersama dengan makan sahur, sholat subuh matahari dah terbit. Bolehkah kita melakukan perkara-perkara seperti itu, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jika tiada uzur, jika tiada sebab, maka kita tidak dibolehkan untuk melewatkan solat sehingga waktu habis. Jika tanpa ada uzur, bukan kerana keadaan darurat, bukan kerana kita bermusafir yang dibolehkan untuk menjamak solat, bukan kerana sebab-sebab yang di luar kawalan kita, maka haram untuk kita melewatkan solat dengan sengaja. Maka ketika para ulama dahulu membahas tentang orang yang meninggalkan solat, maksudnya adalah orang yang dah masuk waktu asar, sedangkan dia belum lagi solat zuhur. Orang yang dah masuk waktu maghrib, sedangkan dia belum lagi solat asar. Ini yang mengikut kepada para ulama dahulu dinamakan sebagai orang yang tidak solat. Orang yang tidak solat pada kefahaman ulama-ulama dahulu adalah orang yang telah masuk waktu asar, sedangkan dia belum solat zuhur. Orang yang telah masuk waktu maghrib, sedangkan dia belum solat asar. Maka di antara ketegasan ulama-ulama terdahulu dan pemimpin-pemimpin Islam pada masa itu, di dalam kitab hukum hakam, dalam semua mazhab, apabila didapatkan seorang muslim telah masuk waktu asar dan dia belum lagi solat zuhur, maka dia akan dibawa ke mahkamah. Dan di mahkamah dia akan diperintahkan untuk solat. Jika dia tidak solat, jika dia menolak untuk solat, maka akan dijatuhkan kepadanya hukuman mati. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegas berkaitan dengan perkara solat, kerana solat adalah perkara yang membezakan antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Ini hukum hakam yang dulu diamalkan pada generasi-generasi awal, sehingga dalam masyarakat dahulu, dalam masyarakat Islam dahulu, tidak dijumpai orang yang meninggalkan solat. Bukan bermaksud semua orang solat dan semua adalah orang baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, orang-orang yang berdosa, orang-orang yang buat dosa, orang-orang yang melanggar perintah Allah, setiap masa sentiasa ada. Tetapi, ia bukan satu perkara yang zahir. Sebab jika diketahui, dikesan dengan pasti, ada satu orang dalam masa kerajaan Islam dahulu, sejak masa Rasulullah, para sahabat, generasi-generasi selepasnya, jika diketahui, dikesan dengan pasti, ada satu orang yang telah masuk waktu zuhur, telah masuk waktu asar, dia belum lagi menunaikan sholat zuhur, maka dia dalam undang-undang akan dibawa ke mahkamah dan diperintahkan untuk sholat. Disuruh untuk sholat. Jika dia sholat, maka dia akan dibebaskan. Jika tidak, maka akan dijatuhkan kepadanya hukuman mati. Tentunya, case seperti ini tidak akan kita jumpai. Sebab jika pun terjadi ada orang dibawa ke mahkamah, sebab dah lewat waktu sholat, dia belum sholat, maka dia akan ditanya apa sebabnya. Jika dia menjawab, saya terlupa, saya tertidur, maka dia akan dibebaskan. Jika penyebabnya adalah saya terlupa, saya tak dengar azan tadi, tak tahu bahwa dah masuk waktu zuhur, dah masuk waktu asar, maka dia akan disuruh sholat dan dibebaskan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga isu seperti ini bukan menjadi satu isu yang banyak dibincangkan oleh ulama-ulama terdahulu, sebab undang-undang yang berkaitan dengan perkara ini sangat tegas berkaitan dengan orang yang dengan sengaja meninggalkan sholat, melewatkan sholat dengan sengaja. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man fatathu sholatul asri, habita amaluhu." Sesiapa yang meninggalkan sholat asar, maka amal kebaikannya akan menjadi sia-sia. Maksud dari hadis ini adalah, sesiapa yang masuk waktu maghrib, sedangkan dia tak lagi sholat asar,
Maka Rasulullah SAW gambarkan bagaikan amal kebaikan yang dia lakukan hari itu sia-sia. Dah masuk waktu maghrib, dah masuk waktu yang baharu. Malaikat dah bawa tulis amal perbuatan manusia ke langit. Malaikat yang menulis amal perbuatan manusia dan dah membawa amalan itu di petang hari itu. Artinya, dia akan ditulis oleh malaikat sebagai orang yang tidak sholat. Kenapa? Dah masuk waktu maghrib, malaikat yang ditugaskan untuk menulis amalan siang hari, malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi saksi ke atas amal perbuatan seorang hamba di siang hari, tugas mereka dah habis dan mereka dapatkan fulan habis waktu asar, tak lagi sholat asar. Maka semua amal kebaikan yang dia lakukan pada hari itu sia-sia jika dia dengan sengaja meninggalkan sholat asar. Malaikat tahu, Allah tahu jika dia ada sebab, jika dia terlupa, jika dia tertidur, jika dia tanpa sengaja sebab minum obat tak tahu bahwa obat itu membawa kepada mengantuk, lepas minum obat dia tertidur tak sedar, bangun dah waktu Isya, itu perkara yang lain. Rasulullah SAW dalam hadis ini menyebutkan tentang keadaan orang yang dah masuk waktu maghrib, tapi dia tidak lagi sholat asar dengan sedar, dengan sengaja. Para malaikat yang menulis amal kebaikan dia pada hari itu, para malaikat yang menjadi saksi kebaikan yang dia lakukan pada hari itu akan menutup buku catatan harian dia dengan orang ini tidak sholat asar. Maka nyata apa yang dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, man fatathu salatul asri habitha amaluhu. Sesiapa yang meninggalkan sholat asar, amal kebaikannya akan menjadi sia-sia. Bayangkan orang yang meninggalkan satu sholat asar, Rasulullah mengatakan amal kebaikannya sia-sia. Bagaimana dengan orang yang meninggalkan sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, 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 subuh semua ditinggalkan kecuali nanti hari raya dia akan sholat hari raya, dan hari raya Idul Adha dia akan sholat hari raya Idul Adha, dan sholat-sholat yang lain semua ditinggalkan. Jika satu sholat Rasulullah sampai katakan kepada kita sia-sia kebaikan, sia-sia amal perbuatan yang dia lakukan, bagaimana dengan orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja? Bagaimana orang yang meninggalkan sholat bukan satu waktu, bukan dua waktu, bukan satu hari, bukan dua hari, bukan satu bulan, bukan dua bulan, bukan satu tahun, bukan 2 tahun. Kita tengok pada apa yang Al-Imam Az-Zahabi nasihatkan kepada kita. Al-Imam Az-Zahabi berkata, orang yang melewatkan sholat fardu sehingga keluar waktunya adalah orang yang berdosa besar. Dah masuk waktu asar, tak lagi sholat zuhur, berdosa besar. Orang yang dah masuk waktu maghrib, tak lagi sholat asar, dia berdosa besar. Orang yang dah masuk waktu isya, dan dia belum lagi sholat maghrib, maka dia berdosa besar. Orang yang tahu dah bangun dengan sengaja subuh, dah masuk waktu subuh, kemudian habis waktu subuh dalam keadaan dia tidak lagi melaksanakan sholat subuh, maka dia berdosa besar. Orang yang melewatkan sholat sehingga keluar dari waktunya adalah orang yang berdosa besar. Kemudian Al-Imam Az-Zahabi di muka surat yang ke-24 sampaikan kepada kita, orang yang meninggalkan sholat fardu adalah berdosa sama seperti orang yang berzina atau mencuri. Bukan bermaksud dosanya akan sama, tapi maksudnya adalah ya sama dosa besar. Sholat adalah dosa besar, berzina adalah dosa besar, mencuri adalah dosa besar. Ini karena boleh jadi ada sebagian umat Islam yang berpandangan, fulan ini dia dah tertangkap mencuri, ini dosa besar. Padahal dia yang tak sholat, dia tak rasa bahwa dosa yang ada pada dia pun besar. Meninggalkan satu sholat
dengan mencuri sama. Dia dosa besar yang orang itu lakukan pun dosa besar. Sehingga banyak di antara umat Islam yang memburukkan orang lain, menghinakan orang lain. Sebab nampak orang lain melakukan dosa besar, dia tak sedar bahwa hakikatnya kita sama-sama melakukan dosa besar dengan bentuk dosa besar yang berbeza. Dia dosa besar dia mencuri. Yang ini pula dosa besar dia meninggalkan sholat dengan sengaja. Orang yang meninggalkan satu sholat fardu. Orang yang meninggalkan satu sholat fardu. Subuh dia sholat. Zuhur dia sholat. Asar, traffic jam tak sholat. Maghrib dia sholat. Isya dia sholat. Satu sholat dia tinggalkan. Dosa besar. Orang yang sholat subuh, zuhur, asar, tapi maghrib dalam perjalanan, kemudian masuk waktu isya, dia terus sholat isya, sholat maghrib dia tidak buat, sholat maghrib dia tinggalkan. Orang yang meninggalkan satu sholat fardu adalah berdosa, sama seperti orang yang berzina. Berzina adalah dosa besar, meninggalkan sholat adalah dosa besar. Atau mencuri, karena mencuri adalah dosa besar, dan meninggalkan sholat adalah dosa besar. Dan Al-Imam Az-Zahabi di akhir bahagian pada muka surat yang ke-24, pada bahagian akhir beliau mengatakan, orang yang meninggalkan sholat berkali-kali, maka dia termasuk dalam ahlul kabair, sebagai golongan pelaku dosa-dosa besar. Al-Imam Az-Zahabi katakan, jika meninggalkan sholat berkali-kali, berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun, maka dia akan dihimpunkan bukan lagi dalam golongan orang-orang yang saleh, bukan lagi dalam golongan orang-orang yang taat, tapi dihimpunkan pada golongan ahlul kabair, digolongkan pada kumpulan golongan pelaku dosa-dosa besar. Melainkan jika dia bertaubat itu berasaskan kepada ayat di dalam surah Maryam yang tadi kita bacakan di permulaan pembahasan ini, firman Allah Subhanahu wa taala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Maka akan datang selepas mereka generasi yang mensia-siakan salat dan mengikuti hawa nafsu, maka mereka akan dipertemukan kepada ghayya, yaitu tempat di dalam neraka, illa melainkan man taba wa amana wa amila salihah, melainkan orang yang bertaubat, orang yang beriman dan beramal saleh, orang yang bertaubat, maka Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan mereka ke dalam surga, faulaika yadkhulunal jannah wala yuzlamuna syai'a, dan sedikit pun mereka tidak akan dianiaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebahagian dari umat Islam pernah satu ketika dahulu terjatuh pada dosa seperti yang tadi disebutkan di dalam surah Maryam, atau dosa yang diperincikan oleh Al-Imam Az-Zahabi dalam bahagian nota ini, orang yang meninggalkan sholat berkali-kali, maka dia adalah pelaku dosa besar, melainkan jika dia bertaubat. Bagaimana dia bertaubat dari dosa-dosa itu? Bagaimana dia bertaubat dari sholat yang bertahun-tahun dahulu dia tinggalkan? Adakah dia wajib mengqadha sholat? Ataukah apa yang berlalu, biar berlalu, kita buka satu lembaran baru? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita dah sebutkan, Al-Imam Ahmad berpandangan, orang yang meninggalkan sholat dengan sengaja, maka dia telah terkeluar dari Islam. Ketika dia kembali bertaubat, maka dalam pandangan ini, jika ikut kepada logik pandangan ini, berarti ketika dia bertaubat, dia bagaikan orang yang baru masuk Islam. Orang yang baru masuk Islam memang membuka lembaran baru. Orang yang baru Islam membuka lembaran baru. Orang yang baru masuk Islam tidak akan dituntut untuk melakukan apa sahaja perbuatan yang dahulu mereka telah lakukan. Apa saja perbuatan yang dahulu mereka telah tinggalkan. Orang masuk Islam akan membuka satu lembaran baru. Apa yang wajib kepadanya adalah
dia wajib memperbaiki Islamnya, mempercantik Islamnya, mempelajari tentang Islam, melakukan apa yang diperintahkan, menjauhkan apa yang dilarang, dan tiada hutang bagi dia. Ini kefahaman berasaskan kepada keyakinan bahwa orang yang meninggalkan sholat disifatkan sebagai orang yang telah terkeluar dari Islam. Maka untuk menjawab soalan ini, adakah kita wajib mengqadha solat kita yang dahulu kita tinggalkan bertahun-tahun? Maka semua masing-masing tanya kepada diri kita. Semua masing-masing tengok kepada diri kita. Adakah kita rasa bahwa kita dahulu telah sampai kepada keadaan yang kita terkeluar dari agama, sehingga kita meninggalkan semua solat-solat itu? Jika kita berada dalam keadaan yang dulu memang agama bagi saya dahulu bukan satu perkara yang utama. Agama bagi saya dahulu adalah jika hari raya saya akan buat hari raya, jika jika berkahwin saya akan ikut kepada cara agama, jika majelis akad nikah saya akan pakai tudung. Jika agama dijadikan oleh kita sebagai situ, maka itulah keadaan tadi bersesuaian dengan apa yang dikatakan oleh Al-Imam Ahmad seperti orang yang telah terkeluar dari agama. Maka ketika golongan seperti ini bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan mereka masuk ke dalam agama Islam baru. Seakan-akan mereka adalah membuka satu lembaran hidup yang baru. Apa yang perlu mereka lakukan adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, menyesal ke atas penyimpangan yang telah terjadi pada ketika dahulu, dan Allah Subhanahu wa taala membuka pintu taubat seluas-luasnya bagi sesiapa yang mahu bertaubat. Maka yang perlu mereka lakukan adalah mereka perbaiki diri mereka, banyak melakukan amal kebaikan, banyak melakukan salat, banyak bersedekah, banyak melakukan ibadah sunnah, banyak membaca Al-Quran, banyak berdoa. Itu yang patut dilakukan bagi orang yang baru masuk Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika kita rasa bahwa dahulu saya pun ada keimanan, saya pun percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya selalu menangis kenapa saya tak solat. Saya selalu bersedih kenapa saya meninggalkan solat. Saya selalu ingat nasihat dari guru saya dulu. Saya selalu kena marah dengan emak saya dulu dan saya selalu menyesal. Maka jika kena marah, saya sholat. Jika dah tak kena marah, saya tinggalkan lagi sholat berhari-hari, berbulan-bulan. Jika keadaan kita seperti itu, dan kita rasa kita ada hutang kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita pada masa itu lalai, kita pada ketika itu tahu bahwa saya wajib sholat, tapi saya malas. Saya wajib sholat, tapi saya lalai. Saya wajib sholat, tapi banyak perkara-perkara dunia yang lebih saya dahulukan. Maka jika keadaan kita satu ketika dahulu seperti itu, maka ikut kepada pandangan majoriti ulama, apa yang kita tinggalkan dengan sengaja sesuatu yang menjadi hutang kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jika hutang kepada sesama manusia wajib kita bayar, maka hutang kepada Allah Subhanahu wa taala pun mereka pandang wajib untuk bayar. Maka saya tahu ada sebagian orang di luar sana yang mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka berazam untuk mengqadha solat-solat yang telah mereka tinggalkan. Maka kesimpulan akhirnya adalah ia adalah pandangan ulama. Ia adalah satu perkara yang pada generasi dahulu memang tak terjadi. Sebab pada generasi terdahulu orang yang tidak solat satu waktu pun dia akan dibawa ke mahkamah dan dituntut untuk sholat. Tapi maka pada generasi dahulu tidak dijumpai. Dalam masyarakat Islam, orang yang meninggalkan sholat dan diketahui oleh orang lain. Orang yang meninggalkan sholat lebih dari satu waktu itu tidak ada dalam satu perkara yang zahir dalam masyarakat Islam dahulu, sehingga kita kesusahan untuk mencari mana satu pandangan yang betul. Sebab tidak ada perincian tentang perkara itu pada generasi-generasi dahulu. Perbezaan pandangan ada pada generasi-generasi kemudian, maknanya
boleh jadi 500 tahun, 600 tahun selepas masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam baru ada isu orang-orang yang meninggalkan sholat berkali-kali yang menyebabkan ada perbezaan pandangan antara dua golongan tadi, golongan yang mengatakan bahwa mereka tengah membuka lembaran baru, maka Allah terima taubat seseorang, mereka hanya perlu memperbaiki apa yang akan datang. Sebahagian lagi tetap berpandangan kita Islam, kita beriman, kita ada hutang kepada Allah, maka wajib untuk kita tunaikan. Mana satu dari dua pandangan ini yang tuan-tuan dan puan-puan pilih, istiqomahlah dalam melakukannya. Maksud istiqomah adalah kita tahu jika ikut pada golongan yang pertama, kita tahu kita dulu telah terlali dari jalan kebenaran. Sekarang kita patah balik, maka perbaikilah. Jangan kembali kepada keadaan dahulu lagi. Itu azam kita kepada Allah Subhanahu wa taala, percantik solat, perbanyak amalan kebaikan, dan bersedia untuk jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita membawa lembaran-lembaran yang baru. Adapun orang yang berazam bahwa saya ada hutang dengan Allah, saya nak tunaikan, maka tuan-tuan dan puan-puan sila memilih masa-masa yang mudah bagi tuan-tuan dan puan-puan untuk menunaikan hutang tersebut. Hutang kepada manusia kita tulis, hutang kepada Allah pun cantik jika kita tulis ni, alhamdulillah saya dah tunaikan hutang solat untuk 11 bulan, tinggal bersisa beberapa bulan lagi untuk saya sempurnakan hutang saya. Semoga hutang saya diterima penunaiannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan, kembali kepada Allah sama ada dengan membuka lembaran baru ataupun dengan kita membayar hutang kita yang kita rasa ada tuntutan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah semua jalan kebaikan yang patut semua kawan kita sokong. Dia memilih pandangan itu, maka kita sokong dia untuk membuka satu lembaran baru. Ada di antara ahli keluarga kita yang tetap memilih untuk mengqadha solat-solat dia, cantik kita bantu dia untuk mempermudahkan amal kebaikan yang dia lakukan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Adapun solat yang kita tertidur, kita tanpa sengaja meninggalkan, para ulama bersepakat wajib untuk diqadha. Contohnya, kita lambat bangun subuh. Kita sudah bangun ketika pukul 9 pagi. Lama lambat. Segera kita sholat subuh. Sebab Rasulullah SAW bersabda, man nasi'an salatin au ghafala anha falyusalliha idza dzakaraha. Sesiapa yang tertidur dari sholat, sesiapa yang terlupa dari sholat, terlalai dari sholat, maka segeralah masa dia ingat untuk segera menunaikan sholat tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kita